jesi normalan, Bula? Pa mogu sam te satrat sad. Šta radiš tu nasred ceste, majke? Zdravo! Ja sam mali zeleni patuljak, bedem sam i gladan sam. Joj, Bože! Hajde, naci ovaj sandvič i čeraj ceste, hajde. Hvala! Joj, Vana, majko moja, mogu je umrijet gladan. Šta je vama više? Pa koji si sad ti? Zdravo! Ja sam mali crveni patuljak, bedar sam i žedar sam. A sunce li ti jebem? Evo ti ovaj sok, samo gori s puta, svega. Hvala! Ma zaginuće zbog ovih... Ma jeb... Sve ti jeb... Jesi čuo? Znam! Ti si mali plavi patuljak, ti si peder i šta hoš sad ti? Vašu vozačku i saobraćajnu, molim.